Пайхамар чу а ваьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чу Ӏеттачохь цхьа кӀант вара ламаз деш. Аттахьият дешна а ваьлла, салам далле хьалха доӀа деш вара иза, хӀара доӀа деш вара иза. بعد التشهد في دعاء قبل السلام. اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Пайхамарс тӀаккха элира, Ӏалайхиссалам: «ГечдӀи-кх цунна, гечдӀи-кх цунна, гечдӀи-кх цунна», – аьлла, кхузза. Абу Давуда, Насаичо дийцина хьадис ду. ШолгӀа доьшуш вара хьадис, ладогӀалаш. И кӀант хӀун олуш вара? اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. فقال صلى الله عليه وسلم: قد غفر لك، قد غفر لك، قد غفر لك. ТӀаккха Пайхамарс элира, Ӏалайхиссалам: «ГечдӀи-кх цунна, гечдӀи-кх цунна, гечдӀи-кх цунна», – аьлла, кхузза. Сахьихь хьадис ду хӀара. Кхузза доьшуш вара. ДӀаязделаш хӀара доӀа массаро. اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Цуьнан бекхам хӀун хилира? Пайхамарс кхузза цунна гечдина цунна, гечдина цунна, гечдина цунна элира-кх.